Ko te reihi 53, ngā tama 16 tau me raro iho te pakeke takitahi 250 mita. Kei te ara tuatahi Tauponui-a-Tia College, ara tuarua Manukura, Pukekohe High School, Ōtaki College, Te Kura Tuarua o Rāhui Pōkeka, Alfriston College, Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae kei te ara tuawhitu, Alfriston College, Fairfield College, Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae, Waiopehu College, Tauponui-a-Tia College kei te ara tuangahuru mā rua. It's another final. Back up my bro, back up, back up. We had a green flag and the black flag was still up, so there will be a DQ in this race, unfortunately. Taihoa ka kite ko wai tērā. I think that's Manukura in lane 2, got in the jump on the rest of the pack. Hikaroia, Hikareia aroha mai. No, we have another bumper waka e te whānau. Haere tonu, haere tonu tama mā. Carry on. Lane 7. Roxon. Ooh, kei te rongo e te haruru o ngā whānau i konei. Go brothers, hang in there. Lane 7. Beautiful waka. Takoto noa. Easy mahi in lane 7. Tuarua pea. Ara tuawaru. Henry Raheke Whariu pea tōna ingoa, engari anei te whakaihuwaka. Roxon Tahi Tahi Whatamaka tōna ingoa. Ka pai tā māmā. Lane 7 was sitting quite a bit behind the start line. Heoi anō, haere tonu ia. All right, whānau, here are our placings. First place, Roxanne Tahitahi Whatamaka from Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae. Second place, Henry Rahike Whariu from Alfriston College. And in third place, Finlay Cameron from Fairfield College. Ka pai tō mahi tama mā.